Okey, jek, mari dah. Ha, yo, ori tepung gajoh belah sini. Ni. Ni, mano tepung gajoh? Kalau pun hidup nyemai. Gereh nasi tambah gula lebih, nak sangat tarok. Oh, be Mak Sawit kato, keno doh, ambo duk seko. Tengok rupo tu keno doh, kato ore Pongoh, ore Bekang, tapi be Mak keno pehe lah. Buke ore kato teka, sakni duk kato gitu gini, be Mak tok ore kelolo nok tahu hati, yo be Mak. Siap-siap kito ore nok saing, yo keno kelolo lugo tengok dulu. Lugo po, sok kecek Mak. Ore kenapo? Sok kecek ni. Alai kono. Alai ni Mak. Usuk kono lagi. Usuk mano? Usuk jauh. Usuk. Ha, usuk. Lah, Bekang roti be Mak. Oh, tapi kato, tapi bahaso Pongoh cak ye ni puak ni. Kaceng-kaceng ngaju sehari duo yo. Hati ku nok habih duit dari kocek. Alah, idak tekak ko hipung taruh bini-bini ku tak ado. Kena. Suk ni. Sok kecek, suk jauh nah. Hei, wo, bo tengok ore kato lah tu, wo nok murih. Lebih nak katik ore peluh tah belake ni. Pongoh belako duk tengok ore mak ngelawe ore semoti ni. Yo, yo. Sok kecek lah. Wak baik itu, yo nok tipu duit kito. Mak? Yo nok. Oh, madu masuk doh luar dale. Bau bunyi. Uish. Mak. Ni nah. Kau duit lah. Paling kok ni, Be Mak, wo. Ore mitok maaf banyok, Be Mak. Kalu ado silap saloh lagi kato gano, gigi lidoh lagi dio ado ketek, Be Mak. Pas sifat manusio dio keno ado buku saloh silap. Mano kekek, be. Suk ni, Mak. Suk ni. Mak. Suk, suk, suk. Suk lagi. Oh, tengok. Ore tahu, yo ore hati besar, yo ore hati luah. คนแบบนี้ใจกว้าง ฉันรู้จักดีนิสัย Be Mak. Mari kito kecek kiro. Ambo mari nok mitok maaf doh. ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ฉันขอโทษ Suk kecek, Mak. Boleh. Suk. Suk jauh ni. Suk. Mak. Oh. Suk ni. Suk ni. Atau bisa suk lah. Mak. Oh. Suk lah. Suk. Mak. Oh. Suk ni. Oh, suk ni ya. Suk doh, suk. Jadi make curi. Tak ado semuo perangai Mak. Ado kelipai, Mak. Ha, suk. Oh, suk ni. Kapak lagi. Oh, kapak lagi. Oh, kapak lagi. Namo. Ambo, tidak tak suruh kito kesuk, kesuk kato bisa jatuh depan tu. Yo ko kapak. Kalu maso ni kelakar, maso ni sadak cukup doh dio. Yo kalu dio kecek sedak. Tak soh dok baloh lah, tak payoh kelahi, Bek Hik. Bek Hik pun royak ambo jugok mari, Bek Hik duk lek ning, oh. Ambo saye belako nok royak wi. Oh, saye lah kalu bek tu kan, kito ni dok. Kito buke royak demo. Oh, lek ning pulok doh ngaju. Eh, kito mak paling kito kecek, saye serupo yo royak ambo, samo royak ambo belako. Ha, saye hak tu demo belako awak narik. Kalu ado kayu balik ke keno. Meh lok doh jadi. Ha. Paling lek ni turun minyak doh. Gini namo hidup lek ni duo, ha, mudoh payoh nok kecek, keno duk dulu. Yo, ni keno. Oh, cikgu. Yo, cikgu. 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 Cikgu lu. Cikgu banyok. Cikgu banyok. Lah, kito bagi. Bagi keno. Ini. Sekat kok tu, sampai kat lutut ambo. Ya, dio pilih baik. Cek, apo ambo saye belako royak ambo duit ado dak lagi Bek Hik. Ado, duit puloh kau. Ambo tak ado duit pecoh. Mano tak cayo nok seluk. Hai. Bilo saye seluk keno kok kopek, eh. Apo ore tino yo baju ado kocek kan? Yang duit ore tino ambo tahu tok ore ambo, yo tusuk-tusuk dale baju sakok. Ambo curi seluk sokmo. Ani buke tok ore mung. Seluk ni je, seluk aku. Eh, buat dio ni. Gini lah, Bek Hik, Be Mak pun serupo. Ambo tak ado nok manjo ngan ore lain, ambo ingat nok manjo ngan Be Mak, nok manjo ngan Bek Hik. Eh, nok manjo ngan Bek Hik, bena jugok. Ni nok hidup tak ribo lah. Hei! Ore nok manjo hidup tak ribo. Tak saloh dio kito niat wak mok. Ha, dio niat wak mok, ikut nok wak dio. Ikut nok wak kito niat wak mok doh. Tak itu nok cek. Mano gini, kalu Bek Hik nok duit. Ha. Be Mak nok duit. Oh, dio tok se duit. Agak tulung sokong kijo wi kak ambo, Be Mak, pah ambo wi lah duit. Oh, kalu lah tu, tak nak nanti kijo ngan demo, kijo ore lain buleh duit. Buku duit kalu keno kijo, kito gamok nok wi tak keno kijo. Tu lah kijo buke berat, kijo ringe yo Bek Hik, tapi ambo wi duit banyok. Kijo ringe, kijo ringe. Kijo apo, pikul kabu? Gilo, ado pikul kabu ringe. Ha, pikul kabu ringe, pikul batu berat ke. Kijo apo? Abih nati sokong ambo, Be Mak pun serupo. Ambo duk pikir kato ambo nok gi manjo denga rajo, nok mitok wi dio tok ambo lah jadi rajo mudo, nok ngetoh negeri, nok belajar tengok sekali. Ingak mari duk sini tok pernoh manjo, tok rajin mitok gapo lagi. Ambo cik nok masuk gi mitok jadi rajo. Nok masuk gi mitok jadi rajo, pah Be Mak tolong nati sokong, Be Hik nati sokong. Kalu jayo ambo buleh jadi rajo, duit ambo bui 100,000, 200,000 tok saye. Pah kalu Be Mak nok jadi Perdano Menteri, ambo nok letok, Be Hik pun serupo. Aduh. Nok tok jadi Perdano Menteri. Ha, kalu kata jadi. Abih sokong, sokong, gi, gi, doh samo rajo. Gi ojek, ya Allah, aku menteri. Ambo menteri. Aku. Be Mak menteri mato lu sepik. Nok jadi menteri, nok ke paha negeri buleh ke dok? Oh, selese. Hari ni budok duk lekak rokok, isak ya siktik. Ha, nok wak gino? Nok wi takdok ya siktik, nok wi budok tok isak rokok. Tok payoh, wak gino? Atuk bude. Pano ambik se mano, kasi duk buleh se rokok tu, biar harok. Wah. Mai kato bude. Pano ambik se mano? Oh. Pano jadi teri gino? Kalu jadi teri mano wak gino? Ai, mak tok katuk se. Itu mak tok katuk bude rokok. Mano wak gino? Kito wak rokok salo-salo tenyo. Wak gino, wak rokok salo-salo tenyo. Jamin mak tok isak. Mai nok gi make puluk nok bawa kereto suku muat rokok. Nok isak nok supak. Napok ke dio, habih nok ikut jadi tok menteri. Jadi ha, aku takdok nok ni. Oh, nok naik nyetok ke kerisi, rakyat pado dio pecah kepalo nok menteri, dio nok ceng. Gi lah kito pakak gi samo rajo, so kecek banyok. Ha, gi, kito sokong, telah tu mari. Ni lagi-lagi dah jugo antaro ni kau menuju. Mari ni adik masuk, mari samo ni abe napok tarik abe nok muko keri pucak je, oh, ni apo lah jugo lalu kanok tujue seleke adik beroyak abe nati nok dengar. Okey, mari ni kalu takdok musuh, dok kiro nok mari lah selamo tinggi gunung tinggi hajak ado doh lah tujue. Adik mari ni ado hajak ado tujue, ado hajak ado tujue. Kalu kito hari ni hajak mano tujue gapo adik? Royak adik nok bedok lecu. Dok ke keno dok mari mitok dek abe bos sekadar bedok lecu bare soleh. Pah adik nok ko gapo? Yang mari kini nok lebih pado tu lah, ingak ambo mari duk sini tok rajin lagi manjo denga abe. Niak di hati nok manjo denga abe. Adik nok manjo tu nok ko gapo? Royak sekadar abe buleh cari abe. Kito dah tu kalu becek ngan hak mudo, lembuk, kalu becek ngan hak tuo, gak, tok tero ni. Buleh raso duo tigo patoh hak tuo tanyo tu tok jawab lagi. Kalu ngan hak mudo takdok dio mau tanyo, dok kito tego dulu. Hari ni adik nok ko gapo? Lamo ambo royak abe maro, bimbe, yo takut abe murih, abe tok murih adik. Kanok yo jugo lalu hari ni สิทธิ์ของเธอที่จะขอ แต่เราจะให้หรือว่าไม่ให้ นั้นคือสิทธิ์ของเรา Adik nok ko gapo adik mitok jugo lalu hari ni. Tujue bui sak ni tu munasaboh abe buleh bui, abe bui, kalu tok buleh bui kito ko kiro. Abe tok maro. Tok maro sengati. Ha, maro wak apo nyo? Nok ko gapo royak? Royak-royak mace tok keno duk muak-muak, Be Mak duk doh. Weh, lamo sek lah, รัฐมนตรี รัฐมนตรี babi. Akhirnyo ambo mari nok mitok samo denga abe. Benar sekali. Lamo murih itu. Ore kato tok maro. Nok gapo royak? Ambo mari nok mitok jadi rajo, yang abe nok ngetoh negeri kalu buleh. Malu nok royak. Buke nok jadi rajo kekak, ore nok manjo. Abe jange murih, abe tok murih jugo kalu ni adik. Adik mitok nok jadi rajo ngetoh negeri ni buke-buke sene, buke-buke mudoh. Denga kerano rajo ngetoh negaro sak ni adik. Dio keno sudoh daripado rakyak. Apobilo rakyak tok setuju, walau kato kito bijok pandai ilmu penuh dale bade setaro mano jugok dale hari ni kito tok buleh jadi, jikalau apobilo rakyak setuju, walau tesok Papua sekalipun kito buleh dapat. Keno sudoh daripado mesyuarat rakyak rama. Lah, ore mitok nok jadi rajo nok manyo, yo sapa setaro tu, takdok guno. Be mak kito nok jadi bini mudo demo kito ni jauh. Demo ado bini doh mari mitok, kito jauh lagi, padahal kito ni tok biaso belaki. Ado setaro tu kito mitok demo nok wi tok leh, takdok pasal jadi bini demo. Oh weh, yo mitok nok manyo yo tu, bui ha tuanku. Kok mano buak ni gi masuk kok noh bui. Gino ni. Agak gi masuk balik noh bui ni. Mulo tu duk pak faikan. Behik lah mano? Ore, wi yo jadi ha. Kalu buleh yo jadi, behik buleh jadi menteri. Ha, royak apo? Nah, tadi puah getok selalu. Jange wi tahu lah kato kito duk nanti nok ambik rawang ni. Bagi ado doh ngupoh make. Kau duk jadi wi. Aku tok cayo ado tino tu. Ya Allah, tuanku, wi yo wak kacau, aku wak wi teruk pado dio lagi. Wak gino. Doa. Aku duk tok pecoh buku doa. Aku nok wak wi teruk pado dio, katonyo wak gino doa. Hari ni takdok pedoh jadi laki bini, baik tingga ambo seni kalu setaro ni. Oh, ni jange adik nok wak pucuk. Gini lah abe kato abe beri maso dale seminggu. Atau 15 hari abe beri jawab pe jugok adik nok jadi rajo tok seh jadi rajo sak ni tadi. Abe jugok kalu hari ni nok sorak denge rakyak rama, tetapi mari dulu kito seni jange wak berake denge ha buku ni. 15 hari lagi abe beri jawab pe, benar jugok. Doh, kok mano mak mung gitu lalu, sapa kalok turuk dio nok suruh rajo letok dio jadi rajo tok tahu perangai ke keno mek babi tunggik tu. Mung ore tuo duk jago tuo jadi yo. Samo ado buku karange demo. Mung waike lah tu, puah hari doh nok masuk kelab. Madol di kerijo ore mudo. Ai, aku raso panah. Doh lah mano Said tatawis. Ha, tu. Macam malah tatawis. Aku duk gere ni, samak tak apo lah, buke yang nok beranok aku, nok beranok jek duit pusak tu. Amboh, duk sokong mek babi tunggik tu jadi rajo dah. Buleh raso rakyak make jewok pasir nge pokok tok lekah. Bah, tak mano gamo. Lah mano gamo, kalu lok itu ke siap nampok rajo tu karak tu main mitok surak dio duk saye. Mano wak ino, mu tu berani nok gi lari atas rajo. Berani sangat. Ha? Gini ku kato. Jadi gini. Tahu tok sangat gamok ni. Kalu turuk kuat ini, wak gini. Kito gi royak be basuh. Itu, kito gi royak mokcik hak tuo. Gi royak dio, gi royak mokcik hak tuo. Tue teri tue Siti Nenewi. Kito gi ngacung royak atau mok mudo mari duk mitok nok jadi rajo. Duk kato karuk atau mokcik hak tuo muluk hegok muko tiruh. Ha, kato atau punggung tongek doh. Dio kato bilo baung tek jadi gino yo. Dapat namo dio nok mureh ni. Ore tino ni dio nok mureh dio dengar doh. Dio mari wak bawoh bekelahi duo tu. Lamo royak. Ore lain takdok jale sing. Kalu mokcik mu gi pang lah setaro mano, mu gi cocoh dalam mano pun. Dio tok tahu geli, dio tok tahu panah. Sejuk buat air tujing lebih dak air bujung. Perangai dio. Tu lah ore tino yang mudoh lahi, wak yo mu cayo. Aku kok umoh doh, muai hari Sabtu, hari Ahad aku jauh tok tengok terotak. Apo aku tengok muai aku, aku tengok ore tino kelahi. Nok gi mek mano, nok minggu, nok hari, hoi, aku panah. Ore tino dio kelahi mano, telago, wak yo, tempat dio gi mandi bete-bete. Dio jawab dulu dio lagu tu. Kito gi pang, ni namo Mek Nak, anu namo Esoh tu, yo, Mek Nak, Esoh tu kato kemu, muluk teba nok make lecu tu, sekali boh tutung. Mek Nak muko meroh, tu royak ke Esoh pulok, Esoh. Oh, Mek Nak tu kato kemu, muko po lutung nok pakai bedok lagi. Tak, Mek muko meroh, tak, oh, tempat dio kelahi di telago, dio nok gi mandi bete-bete. Dio nok gi mek air, nok gi mandi di telago, luar lalek dio tok pakai, baju lalek dio tok pakai, dio pakai kain ngaming. Dio temu duo tu senyoh, dio senyoh lagi, kain cucuk, kito tak perlu. Lok cik hak dio. Agi ku lain. Tu lah ore lain tak po lah keno pun mu kato mok cik ni sejuk pak le bujang ni. Tok soh pang, tok soh nok cocoh lah tak jadi. Apo? Nok wak ino tak mau mitok lagi tok mok mudo yo tu jadi rajo. Aku kato gi royak kat anok soh pun kato sak ni lah. Aku suruh anok soh lagi. Gi royak be basuh. Basuh apo? Tak ado basuh lagi berok tadi. Aku basuh doh berok dio. Apo? Lagi basuh apo? Doh lagi kocak be basuh lah kocak tu yo nok tok rajo hak mudo ni. Be basuh ni, be basuh hidung lumek ni. Ha, anok soh ke? Ha, be basuh. Ha, gi doh itu jadi alek. Kito duk cari be basuh, mujur temu ngan be basuh. Ha, dio kato be basuh, keno be basuh. Ya, itu ini. Nok gi kano be basuh, panah-panah kuli-kuli hidung lumek-lumek. Aku mari alih lebu. Mari alih lebu. Apo tak mikir lebu doh alih lagi. Pise ke woh nako. Lah. Alih lebu boh. Lebu apo? Lebu boh lah, lebu ni, lebu pakai upuk. Wah, ore tak kato lebu, ore panggil lumbu. Sebut molek, ore kato lumbu, buke lebu. Ai, ore tak kato lumbu doh, ore panggil lebu. Dok lumbu, lebu. Samo tak keno duo tu. Hak nu lebu, hak ni lumbu. Sebut karuk samo tak ado kukuk lidoh, hak ni Pama, hak nu Rohingya. Ikut lebu ke lebu, ikut mung lumbu ke lumbu. Oh, tu belodoh. Kamu nok gi kano gaduh-gaduh ni, belogak-belogak lagi. Aku mari cari be basuh lah, nok kocak. Ah, tangguh ku. Jadi gilo je, ceng peluk masuk api ni. Hai, danga wi molek kito nok kocak. Danga pun tak tahu. Jadi huduh itu. Deh, kito nok kocak wi molek, nanti danga. Tangguh, nok rok molek, kamu jadi stres. Dio nok royak, anok soh pun jadi tak reti. Nok royak, ha, kito nok kocak. Nok royak apo? Deh, negeri kito punoh doh be basuh. Hari no nyo pecoh. Nah, dio ko, aku kato guri punoh. Guri apo? Guri Pine tu lah. Negeri kapung Tepak ni. Negeri ke? Negeri tepak duk ni lah. Hai, ore duk ke tak guri. Sampai ni pecoh, nyetok karuk. Ha. Negeri ni, negeri ประเทศชาติ ni. Negeri ni, negeri negaro ni. Hak rajo duk naruk ni. Ah, negeri ke? Pia cocok. Kato apo? Kato geli. Dale negeri tepak kito duduk, ore tak kato neguri, ore panggil negeli. Ah, ore tak kato negeli, ore kato neguri, negeli, neguri. Ha, jadi lumbu ngan lebu pulok doh. Dio kato negeri, hak ni neguri, hak nu negeli. Ha, punoh ino. Tok rajo yo nok tok bini mudo yo jadi rajo. Mung tak tahu lagi perangai tak mano. Oh, juruh. Ha, bini mudo rajo ni. Samak gi yo wi make tepung gajoh, Said wi make telo นกกาทา, wak yo gi yo tobok bong. Eteng gi yo kato beruk. Tuan ni. Mai kato beruk kat aku tu, oh, yo kato taruh tu kuat teruk doh. Pako yo kato lagi kuat teruk lagi. Wak ino. Dok ni be basuh sado wak apo ni. Ya, hidup rak weng. Ah, rajo kito ni dio nok letok bini mudo yo jadi rajo. Ha, yo mari mitok pakak sokong lako Samak sokong, Said sokong. Pah tu yo nok jadi rajo. Pah perangai huduh tu. Oh, kalu mutu. Apo aku nok gi kato geno, mugo besa dio pado aku. Aku, oh, rakyat supo mung jugo. Dio wak pana-pana muluk tak ado rasa kot tu. Tu lah be basuh keno lulung. Doh nok tulung lagu mano? Tak mau gi langi pun gi tulung royak-royak jale dio tu jange letok lagi tu gini nge. Mu keno lulung, kalu mu tak lulung nyanyo neguri. Bodoh dengar sing kecek. Deh, sebenar pun keno gi royak lagi dio tu. Ha, nyanyi ore ajak rama lagi. Kito pege gini lah. Pege kato kuak ke keno ngan karok. Kito jago kebenare. Mak tidok kito siak negeri. Berak mok cik hak mudo ni bini hak baru ni. Oh, teruk tak tahu keno perangai. Kato ikut deh luh luh. Oi. Bini dio hak mudo ni. Ha, tak apo lagi. Kalu secaro tu aku gi dulu kato tu buleh. Tapi dio nok paka tak paka hak tu tu aku pun nok royak tak leh. Tak apolah dio paka tak paka, tapi kito tak ado dale usaho. Ha, mai tak ado usaho dio, kito sakit doh. Mai duk nanti nok bersiar sendiri tak leh jugo, usaho ikhtiar duduk pado hambo. Kalu lah tu tak apolah. Nak wak keno dio mau mitok tulung kito pun. Aku cekak tak gok, tapi kok gitulah weh. Ha, jadi Abe Basuh, kito kajo dio keno paka Abe Basuh. Ha, Abe Basuh dio ore kerawak. Ha, Abe Basuh dio ore kerawak, ore bekuoh. Bekuoh. Ore bekuoh, ore kerawak ni. Ha, dio duk di kerawak golok ni. Duk di kerawak tekok belok, duk di dekok tu. Ha, duk bero-bero. Lagi keno sepak. Bila tu baiklah jugo lalu pengasuh tuo. Dengar khabar berito tak leh galik bila lalu menuju naik dari atah lama bala bersamo kerajae Sena selalu. Pengasuh nak gi mano? Pengasuh napok yo jugo lalu hari ni gerinyuk geritik ado denge kenaling kaki tange masuk mari samo denge ambo ni pengasuh. Ni maaf lah aku. Jadi patik mari samo denge Duli Tuanku ni ado lebih kure nak tanyo perihal denge sebab patik duk dengar ore duk kecek senak ke keda paro keliling Bugih Cino Jepo tempat duk make teh pagi-pagi. Hari ni pengasuh dengar ore duk kecek buku gapo. Jadi patik tubik gi kali pertamo patik dengar ore duk tutur kato Duli Tuanku sakni nak ke jugo nak taba bini mudo Duli Tuanku jadi rajo. Dengar sekali gu hari mulo patik tak ado ambik pado nge kerano ore manusio duk keda kopi puah duk dio kecek ikut gerok. Tapi tubik esok pulok kali yang keduo pun dengar ore lain pulok mari kecek lagi pulok kali yang ketigo hok lain pulok ore mari duk tutur kato Duli Tuanku nak taba bini mudo jadi rajo. Beraso lekaklah di hati patik lalu tu mari nak tanyo sebenar ko atawa tidok Duli Tuanku nak letok dio jadi rajo. Hari ni besok mari ni. Kalu ambo tok letok sakni tu pengasuh dio relo lagi nak tera beruka denge ambo, pah ambo malu pengasuh. Bini duo gi doh hinggo sapa jadi tera beruka dio tak dok pasal dio duk kecek denge ore. Pah pulok dio mitok nak jadi rajo, buke mitok jadi rajo kekal. Ambo buat kesimpule dio nak manjo denge ambo sajo, terpakso ambo keno turut dio. Duli Tuanku nak letok. Ambo keno letok, kalu tak letok napok nak jadi baloh di antaro ambo denge dio. Pah pulok buke pelik sajo dio nak jadi rajo, nak manjo. Ado gini ku. Pasal patik tu buke gano dok suruh lari, anak tak boh lari toksik. Tapi pernoh dengar ore tuo duk kecek dale negeri Duli Tuanku tiak lung daro puro ni ku, kalu apo bilo-bilo maso letok taba rajo perempue, naik mengetoh negaro, kalu ado ore tino naik jadi ketuo dari tengoh negeri, negeri nak jadi pado jarok pado terpukuk. Nak hanguh tiado berapi, nak kare tiado berair, nak utuh tiado keno berpungoh, kato pesane umanak daripado ore tuo dulu. Begitu lalu. Ha, suruh mu turun borang, dio tarik berair keto lembu. Ore tak paka doh. Biaso woh gamuk tu. Main woh wicang. Ore zame dulu sungguh sakit perut mendu, sakit tak komo lupo, iling palo. Lupo, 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 kalu duk molek tak tanyo, iling palo wi pening sipe tanyo. Tu royak ikut gok tak pening. Dio aku royak ni pesen ni ore tuo dulu, doh lah, ore tuo dulu tak leh paka. Ha, doh tak leh paka, ore tuo dulu hak lamo tak leh paka, memang tari-tari tu kan, turun nge lamo doh. Kito lepah hak baru, hak baru wak semula pulok naik. Bule-bule mano tu? Bule zame dulu karok make nyo demo. Biaso ni. Hari ni kalu setaro tu ambo tetak, ambo tak taba. Mujur jugo pengasuh mari tulung royak. Kalu pengasuh tok royak, ambo siak doh silak denge anak ke pesen nek umanak ore tuo dulu. Alah, tulah patik pandai kerja. Lain pado tu pasti tok panda kato, mitok seni pun nok suroh, lagu suti nok rage tok se, nok subuh tok mbuh, ikut gamuk ke dari tueku, molek kok mano kok tulah dari tueku buak. Akhir ni memang. Tetap yo ambo tok sabar jugo lalu Tuan Seri pakai hijau jadi rajo, metoh negeri, bemak negeri nok jadi pade jarok pade terkukuh. Nok hanguh tiado berapi, nok kare tiado berair, nok utuh tiado keno berpunggoh. Hidup pakai keno jusoh. Ore tok pakai otok runtu jusoh tenyanyuk, doh buke duk buleh wak kiro. Tu lah bemak. Apobilo yo nok rusok negeri, bemak baik kito pakai. Kalu rusok ambo sore tok apo lagi ni, rusok sapa ke rakyat kampung negeri nok jadi pade jarok pade terkukuh, nok hanguh tiado berapi ni buke-buke seni. Tu lah kalu dio tok jadi dio relo mitok surak. Ikut dio lah bemak, buke bini bemak. Ampun Datuk Perdana Menteri. Ampun Datuk Menteri mato gelepek, mato anjing, menganying. Musuh suruh nganying lah, lalah mano pun. Ha, aku nok buleh jadi rajo jugo. Nok jadi rajo ke mano? Jadi rajo paling belake je, sak ni sekeh. Doh, babi mak lagi dayo lagi. Sepak lagi nok tok tahu. Aku tok takut. Aku wak rekang diri tok leh, aku gi wak rekang ngan mok cik, mok cik mengaju. Bini dio saye, bini dio kasih. Tu lah mengaju lah, mano yo relo jangan cerak, cerak tok apo lagi. Kito pisoh. Tebah umbi dulu, kito nok tebah kayu besar. Tebah umbi keno. Buku kamu ngamu cayo aku. Yo kito nok main kamu ngamu, panda polek-polek tek. Apo namo polek-polek tek? Ha? Politik mari daripado polek-polek tek. Ha, politik ni polek-polek tek, polek-polek tek, politik. Ha. Saya dia sekian kato polek-polek tek. Tu politik, tu politik. Bahaso Melayu tu polek-polek tek. Polek tek ni. Kito polek-polek buku ni tek jusoh. Lah ni rajo duk pakai jusoh, ngan kerano jusoh tu dio hormat. Pah tu kito keno pisoh, pecatuh. Wi rajo tu tok herak jusoh. Dio rajo tok herak jusoh, dio tok pakai jusoh, dio hemat jusoh. Sapo dio naik duk nekok? Akulah ganti tempat jusoh tu. Pah dio aku naik duk nekok, ha, ni ore panggil kato nok tebah kayu besar, dio keno tebah umbi. Takut ado ular senduk. Nampok jugo. Nok tebah kayu besar, dio tebah umbi, tebah umbi dulu. Pisoh, wi rajo tu cemuruh hati ke jusoh, cemuruh hati ke jusoh. Pado rajo tok herak jusoh, yo herak ke sapo? Herak kito. Ikut kito nok jolok, lagu mano. Ha, mok cik buleh jadi rajo, aku Perdana Menteri. Mung buleh jadi รอง. Mung takdok otok jadi รอง jadi. Masalah sekarang ni nok ukar tok baik. Malah ana polek-polek tek. Ambo panda berok-berok tek. Ana polek ni. Ha, aku ado peng lah, mari sudoh ni. Habih tu kalu ku ngetoh, jamin negeri maju. Itu. Ore tesok tok mung bedo, negeri kayo. Wih, suti negeri. Allah Allah. Dio kayo wih suti negeri, memang nok make nasi, nok ambik berah mano. Ha, keno. Dio pakak kayo, dio nok wak bene, nok turun jale ke selu. Mung bekayo, aku bekayo, kan padi takdok, dio takdok bene. Ha, takdok wak bene, tok kayo padi, eh. Ha, nok make apo? Make pasir. Batah-batah pun dio nok wak, dio pakak kayo belako. Takdok ore nok wak batah, beli kereto 2 juto naik letah. Wah, nampok tengok. Sekejap banyak lagi. Ha, kito gi cari mok cik, kito gi koyak mok cik. Aku ado peng siap.